سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټچ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Bijvoeglijke naamwoorden, deel 3. Bijvoeglijke naamwoorden 3. صفتونه دریمه برخه. Zij heeft een hond. Zij heeft een hond. هغه یو سپی لري. De hond is groot. De hond is groot. سپی لوی یا غټ دی. Zij heeft een grote hond. Zij heeft een grote hond. هغه یو لوی سپی لري یا هغه یو غټ سپی لري. Zij heeft een huis. Zij heeft een huis. هغه یو کور لري. Het huis is klein. Het huis is klein. کور کوچنی دی. Zij heeft een klein huis. Zij heeft een klein huis. هغه یو کوچنی کور لري. Hij woont in een hotel. Hij woont in een hotel. هغه په یو هوټل کې ژوند کوي. Het hotel is goedkoop. Het hotel is goedkoop. هوټل ارزانه دی. Hij woont in een goedkoop hotel. Hij woont in een goedkoop hotel. هغه په یو ارزانه هوټل کې ژوند کوي. Hij heeft een auto. Hij heeft een auto. هغه یو موټر لري. De auto is duur. De auto is duur. موټر ګران دی. Hij heeft een dure auto. Hij heeft een dure auto. هغه یو ګرانبیه موټر لري. Hij leest een roman. Hij leest een roman. هغه یو ناول لولي. De roman is saai. De roman is saai. ناول ستړی کوونکی دی یا ناول خسته‌کن دی. Hij leest een saaie roman. Hij leest een saaie roman. هغه یو ستړی کوونکی ناول لولي. Zij kijkt naar een film. Zij kijkt naar een film. هغه یو فلم ګوري. De film is spannend. De film is spannend. فلم په زړه پورې دی. Zij kijkt naar een spannende film. Zij kijkt naar een spannende film. هغه یو په زړه پورې فلم ګوري. راځئ دا جملې یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Bijvoeglijke naamwoorden, deel 3. Bijvoeglijke naamwoorden 3. صفتونه دریمه برخه. Zij heeft een hond. Zij heeft een hond. هغه یو سپی لري. De hond is groot. De hond is groot. سپی لوی یا غټ دی. Zij heeft een grote hond. Zij heeft een grote hond. هغه یو لوی سپی لري یا هغه یو غټ سپی لري. Zij heeft een huis. Zij heeft een huis. هغه یو کور لري. Het huis is klein. Het huis is klein. کور کوچنی دی. Zij heeft een klein huis. Zij heeft een klein huis. هغه یو کوچنی کور لري. Hij woont in een hotel. Hij woont in een hotel. هغه په یو هوټل کې ژوند کوي. Het hotel is goedkoop. Het hotel is goedkoop. هوټل ارزانه دی. Hij woont in een goedkoop hotel. Hij woont in een goedkoop hotel. هغه په یو ارزانه هوټل کې ژوند کوي. Hij heeft een auto. Hij heeft een auto. هغه یو موټر لري. De auto is duur. De auto is duur. موټر ګران دی. Hij heeft een dure auto. Hij heeft een dure auto. هغه یو ګرانبیه موټر لري. Hij leest een roman. Hij leest een roman. هغه یو ناول لولي. De roman is saai. De roman is saai. ناول ستړی کوونکی دی یا ناول خسته‌کن دی. Hij leest een saaie roman. Hij leest een saaie roman. هغه یو ستړی کوونکی ناول لولي. Zij kijkt naar een film. Zij kijkt naar een film. هغه یو فلم ګوري. De film is spannend. De film is spannend. فلم په زړه پورې دی. Zij kijkt naar een spannende film. Zij kijkt naar een spannende film. هغه یو په زړه پورې فلم ګوري. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.